Ob tug npua ob tug no na, ob tug coj mus noj tshoob na. Loj kawg li lawm. Yub, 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 yub. Tsis muaj cov las loj ces xuas ob tug no ces, yog yawm txiv pom ob tug no yawm txiv mas zoo siab txaus. Ob tug na coj mus tua rau yawm txiv noj na. Yawm txiv lawv yug mob lawv plab li no, ua cas tus no ceg tes thiab ne? Mob raum los yog noj zaub daig hniav ho. Yawm txiv pom ces yawm txiv ces zoo siab luag ntxhi xwb na, qhia rau nej ntawd na phooj ywg sawv daws leej twg pom tau pom cov npua, cov tshoob es no ob tug npua. Peb tsis muaj ces peb lam, ua, yog qhov no yog ntse luaj li thiab, tsoo kuv pob kub no, teg kuv lub pob txias kiag li thiab. Ob tug no, tus loj zog tus ntawd, tus yau zog tus no. Ob tug loj cuam txwv npua no coj mus tua rau yawm txiv noj seb yawm txiv zoo siab npaum li cas. Kuv xav tias yawm txiv yeej kawg luag ntxhi xwb na. Ob tug diam na, yog tseem tsis luag thiab ces ntshe lwm tus ntshe tsis muaj li ntawd li os yawm txiv.